Чӑваш бройлерӗ республикӑри паллӑ кайӑк-кӗшӗк предприятийӗ вара ҫак тапхӑрта пысӑк йывӑрлӑхсем тӳсет. Унта паян та лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Пӗрлешӳ ҫаплах уксахлать, ертӳҫӗсем вара пӗрин хыҫҫӑн тепри ылмашӑнаҫҫӗ. Республикӑри ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри Чӑваш бройлерӗ панкрута тухас патне ҫитнӗ. Предприятин 49% акцийӗ Чӑваш Республикин аллинче, 51 проценчӗ вара Александр Четвериков витӗмӗнчи компанисен харпӑрлӑхӗнче шутланать. Икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче кӑна виҫӗ хуҫа ылмашрӗ. Ҫак пек айккинчен килнӗ хуҫасем паянхи кун пурин те вӗсен тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ҫак Чӑваш Республикин акцисене укҫалла илес мар, вӗсен хакне ӳкерес те кайран йӳн хакпа предприятине салатса янӑ хыҫҫӑн вот банкротство ирттернӗ хыҫҫӑн тепӗрне ҫак банкротство урлӑ йӳн хакпа илсе каясси. Чӑваш бройлерӗн ертӳҫине Игорь Мяснянкина ӗҫрен хӑтарнӑ хыҫҫӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ предприяти ертӳҫин тивӗҫӗсене арбитраж сучӗ Валентина Михайлова тӗп бухгалтер ҫине тиенӗ. Александр Четвериков шучӗпе хӗрарӑм хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаймасть-мӗн. Предприяти тилхепине Шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хунӑ Николай Михайлова тыттарасшӑн. Генерал-майор ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлесе курманскер-мӗн. Ҫак предприятине хӑйсен конкурсный управляющине лартас тесе ҫак Четверяков предпринимателӗн темиҫе тӗрӗс мар сделка ал пустарнӑ, хӑйсен ертӳҫисене тӗрӗс мар вот преднамеренное банкротство тетпӗр эпир туса ирттерес енӗпе ӗнтӗ ҫак банкротствӑна тӑвас мар тесе вара эпир ҫак сделкине паянхи кун оспаривать тӑватпӑр. Следственный комитет пирӗн следственный управлени Чӑваш Республикинчи отделени паян уголовнӑй ӗҫсем хускатса янӑ ҫак тӗллевпе. Хресчен, атя манӑн пая пама вӑхӑт ҫитрӗ. Юрӗ, упа ил, килӗшӳ мӗнле пулнӑ ҫапла паратӑп. Сана ҫулҫи, мана ҫимӗҫӗ. Ку сана, ку мана, ку сана, ку мана. Чӑваш бройлер предприятие паянхи кун юмахри упапа хаклама пулать. 2016-мӗш ҫулта арбитраж сучӗ фабрикӑна сӑнав тапхӑрне кӗртиччен Чӑваш бройлер Тениторг пӗрлешӳпе тӑватӑ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Инкубацирен чӑх чӗпписем кӑларасси, вӗсене ҫитӗнтересси, аш-какайран продукци хатӗрлесси таранах. Кун пек схемӑпа ӗҫлени Чӑваш бройлер предприятишӗн тӑкаклӑ пулса тухнӑ. Ҫак килӗшӳсем 60 миллиона яхӑн ҫухату кӳнӗ. Хальхи вӑхӑтра Тениторг хӑйӗн ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫлайманран кайӑк-кӗшӗк фабрики шар курать. Ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлеймеҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗке кирлӗ чухлӗ апат ҫитереймеҫҫӗ. Кунне пӗр кун апат ҫитерме кайӑк-кӗшӗке 65 тонна тырӑ кирлӗ. Вот ӗнер 10 тонна ҫитернӗ. Виҫӗм кун 65 тонна вырӑнне 30 тонна. Кайӑк-кӗшӗк ун пек ҫитерсен вот стресс илет те пӗр ӳсме пӑрахать. Пӗр кайӑк тушки вӑл 2 килона яхӑн пулмалла пулсан ытларах рентабельно ӗҫлесе пырас пулсан паянхи кун ӗнтӗ вӑл кило 200-рен пӗр кило та 200 граммран пӗр кило та кило ҫурӑран пысӑкрах ку кайӑк-кӗшӗк пулаймасть. Аш-какай туса илесси, ҫӗр-ҫӗр ӗҫ вырӑнӗ, хыснана кӗрекен налуксем. Ҫакӑ пирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ҫавӑнпа правительство кайӑк-кӗшӗк фабрикине упраса хӑварас, аталантарас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Арен Агвилян.